eventi ya lero pa 26 January amtsukuluzi ndi azinzawo anadekhatu kufotokozera bwino mmene zipani ziyenera kusankhira ma running mate ake makamaka to zipani skulu ziwiri zimenezi za MCP komanso DPP. Kodi akunena kuti atsatire njira yanji yosankha ma running mate yawo? Kodi nkofunikira bwanji kusankha running mate amene angapindulire ku chipaniko, amene ali ndi molalo? Tatiye ntionere hot current ya lero pamene anali kukambirana za ma running mate oyenera kusankhidwa ku zipani ziwiri zimenezi. Nanga inu kodi running mate kuyenera kuti asankhe uti? Mwanamveka kumwera atakutenga tayunikeni imeneyi MCP kodi mwa bazibani ziwiri ayi tabazi ziwiri ya tamalizira pomwepa ena makumbukira kaniki ena wasanga wine bawo kasi major political parties ni manena kuti UTM with Chilima they got 1 million. Yeah. I'm not sindikunyoza amene alipo panopa komano how much have they still have time to kuti pauka ma structures even background. Yes. So tikamana choncho sitikudana ndakabambe sitikudana ndakabambe achimwenanga ayino kuchihana you know ni manena eti achimwenanga ujena akondwani na nkhumwa you know tizine nazoona kulakulu chifukwa ndalama zijapena eti anthu amafuna ngokudyera zipani zimene zipikisane mwa kupikisana president ndi ziwiri ena akumaza ona kuti ya ino akalephera no 50% plus 1 uja round 2 ife tizakhala no joka chanjani zimenezo abwana zitha kuchitika ngotsosa chitika but with due respect zipani zimene tukumaganizira kuti mwina zipanga form next government ito khala MCP yomweyo yes kapena babwera DPP atha kubwera ndena ndazawo koma ena usewa atokhala pauka pambuyo pa aya mwene tisaname ani ngati mufuna tiza September ndimpompa achunga fuso ndimene lolo aujeni Ndani awo achakwera ngati pali nkhaniso imene kwaswesa tuloso ndimene nditenge uyu chifukwa chani nkhani yama running mate ndiyambe motere. Achakwera uku kuli amuthalika ka uku kuli akabambe ka uku kuli achihana uku kuli a Joyce Banda asogolera onsewa ali ndi ufulu osankha munthu amene akumfuna kuti akhale running mate chifukwa tazionapo kumbuyoku tithoma soko tithoma khala limited ndi mayina amene tikukamba jabe muhango andana mona muthalika mwina akuganiza munthu wina completely it could be thinking of someone completely. So mangofuna so kunena kuti pamene tikupanga comment I want to be cautious on the fact that manena kuti in an event kuti akufuna kutenga muchipani mwawo we are not saying kuti this is the only option chabwino tinanena kuyambira kutakhala kuti afuna kuti angosanga kwa mwali nawo awa nakasi muntu tuku kama ka vice president at least ubakhala ngati regional governor now ine ndikuuzani kuti ndiyambe ndi MCP. Yes. MCP tiuze zoona pano ma chances oti mungapeze mavoti ambiri ku Eastern region ndi ku Southern region ndukayika mavoti ambiri anu mwapeza ku Central region koma ku region ina kumene mungakayeseko kuphupha mwina kumpoto. Now kumene koko the only way MCP ingakachite matukutuku ndi itakhala ndi candidate amene kumene koko anthu akumene koko akumfuna. So for me ntakhala Chakwera what I would do is sinditengera zimene ine ndikufuna nditautengera zonena kuti kodi anthu akumene koko akufuna ndani. For example I'll give you an example. Timamva za MUMBA nyamata watu wangotulukira kumene adabikisana by the way yes GOTANI HARA and mwena competition amatengesana exactly mwena kuti competition ya ikulu ndi GOTANI HARA ndi MUMBA. But if you notice in ordinary modes ku convention azikale kona chama futa wana kona ngazi azikale kabisana nawo baujeni bese yes azikale tasiyani kai pambana. Now kumene kucha kumpoto muona kunena kuti even misonkhano ya mapanga MUMBA amaoneka kuti antitukunena ndithu
imene ifeyo timaonera. Yes, no apology. Amaoneka kuti he's liked. Yes. And amaoneka kuti ngati akubweresa a new energy to the party. Pali zero timanena kuti anthu ena amakonda chipani, anthu ena amakonda munthu. Amumba amaoneka kuti ali ndi following ina imene is just particular and exclusive to him. Anthu kumwanyadira kuti ni Mumba tinapita ku convention limodzi. Ukumbukira. Mene anthu amaoneka kuti amamunjenjemerera. Koma agotani HARA in terms of institutional memory, in terms of history, mbiri ya chipani. Iwo ndi munthu onena kuti ngolemekezeka. Kuchipani maka so kuchipani maka chigawo cha kumpoto. So at the end of the day, you have to ask yourself as a leader kuti it's not about kuchuka. It's not about kuti uyandi udindo wanje. Kodi amenanga ndibweresere mavoti ochuluka ndani? For me, if I were to choose between the two people, there's a likelihood kuti Amumba may actually excite a northern voter maybe than Agotani HARA. That's what I think I can say. Now, Alias is entitled. That's your opinion. That's your opinion. My opinion. And you all know an apology. It's your opinion. It's my opinion. Yes. However, chimene chumazavuta kwa MCB. Mamota aziyangana chisankho cha 2025. Alibiza tukangana na chisankho cha 2030. Kuti atasatengi kwacha kwera ndani. You know, zimene zonso zikumachita cloud anthu ena ake amene amazitenga kuti iwo ndiye iwo. Ine ndiyambire pamene. Ababa, mwina nthawi silola next week kitha kuzamaliza jamani mimi. Kwa nini kuti point pano nda anthu kuti ku MCP kuli anthu amene akudzimva kuti after Chakwera 2030 ndizatenge. That's why we know them. They are very careless now. They can do anything else. Chakwera wina, Kasawina, as long as if they can do tatolera zathu, so zabangira 2030. Yes. As we speak, kuli makapu 1 2 kanda atatu. Yes. Uyu akumazipanga line ndikati mukenda MCP komeko. Uyu akuzipanga line ndati mutu mwawo akudziwa kuti by 2030 chokwe sakulani. Ndamana kayanga na MCP chonena kuti kodi ndiende ndani. Ena they even kumalipirira mashado ena ndienda kuti ndikulipirira kuti akakhale aphungu awo akamazafuna ujeni ukandidate 2030 ayiwala kuti pali chisankho cha 2025 choti aduse. So chinthu chimodzinso chimene Chakwera akuyenda kukhala very careful. If we can't lead matreza awawa tukauza pano kuno kwanu anthu akumenyana inuyo mugamaganiza kuti mene akupanga campaign za 2025 you see them making noise but trust you me akuona kuti zitani zaenda it's fine sizinaende them they know they are planning for 2030 that's what is that zose zikupita mafuta zita whether they mess up the presidency I don't care. Yes, and it's very sad, very unfortunate. And pali anthu ena mamuta asatire ma structure achipani. Yes, azitenga kuti onenda mphamvu chipani chakhanga chakunyumba kwawo. Exactly, they are operating things from their homes. From what ngati pali chipani chimene ma structures omveka bwino nda MCP. Yes. How can the people be keeping things even in their homes? They've got the headquarters. Branch kuno ma office awiri. Yes, pa clock tower ina pachichira. So mafani mwanena kuti mwina wayana sinabwere. But trends I met to go MCP today. Some characters I met to go MCP today. We used to see them ku DPP. Abana kuchipani kuja anthu wakhala kuti usimbwa ama kupanga withdraw pang'ono akona ngarodzwa ndiwowa ende mina tasire. So abana sungapanga zinthu weka throughout sizikatheke. Ine mungapezeka kuti mufuna muzawerenga news nokha mufuna mupange program kwina kuti masida anthu ena apange zinthu zina. That's why ku convention ya MCP kuja akasankha uri director wa youth uyu ndi wa treasurer sungapa kapanga no zimene zonsezo weka aliyense akhalepa udindo pache munthu sungadye zonse sizikatheka zimakutsamwa. Yes, so tiyandibwere ku DPP mwamsanga nthawi ndiye ati koma imene ndiye yatifuna kwambiri mwina tinene kuti chimene ndiye zakhale main topic yathu next Sunday. Because if you have out any permissible sinamaliza tikana tikambeposo za ausi kodi ausi ndi ati adiyeseyo timuone kuti agotani hani ndani akumba wa ndani ukuso ausi ndi an interesting character so kuku ndi GANGATA amene central region ija wailowa ndithu kumuona misonkhano yake imene kupangira kumadaba kuti kodi iye wafuna nokuija MCP from their bedroom. It's an interesting guy. Now ndimakamba tisanabwere muno kuti amutalika
anatibweresera chimulirenji Yes. koma tisabayiwale anatibweresaso Chilima Yes. kodi Kodi kama waseka mwina kabaseka kuchimulirenji kuti anabweresaso anabweresaso Chilima Yes. has spotted another gangata kuti akhoza kuzunguza MCP ku Central Region konko kuli munthu wamangidwa amazoona ngati makona mwake akumaona na chimodzi chimene takhala tikumva ndipo tinamvanso mbuyo nkonena kuti amene amamzungulira president amatha kumampasaso pressure yonena kuti tasankhani uyu tamvaponso anthu amene amakhala ma first lady anthu amene amakhala mkazi wa president amakhala kukhwizira anthu ena anthu ena amene akwakhwizira amakhala kuti ndi anzawo kuseri akumuzi kwawo akumuzi kwawo yes manya akali kumene tizazikambaso yes